Zuŋɔ dabisi ŋɔ ti yɛn tuɣimi lala bɔhigu maa n-na nyɛli, amaa ŋun ka a lee yɛn jɛm? Ti daa wumiya ni shintani, shintani ni tuŋ kurumbuni ni ha, ka o daa pun nyɛ ŋun wurindi bahira. Piibu be ti yino kam zaa. Ti yɛn karinla ti Duuma Naawuni kundi zaligu teebu, Deuteronomy suuri pihita. Kalinli 11. Nti zani 40. Karimbu maa zuɣu amaa n ku yɛn tɔɣisila biɛlifu. Zaligu teebu suuri pihita, Deuteronomy 30, 11 to 20. Zaligu teebu suuri pihita kalinli 11. Ŋ-ŋɔ ka di yɛli, Yi nya, yɛlimaŋli, n ni zali ya zaligu shɛŋa zuŋɔ dabisili ŋɔ pala din kpɛm pam yi sani bee din be katiŋ ha. Di pala din be zuɣusaa ka yi ni yɛli, Ŋuni n-lee ni du zuɣusaa n-zaŋ li ti ti na, ka ti ku wum, ka ti wum li ka dol li. Di mi pala din be teeku duli ni ka yi ni yɛli, Ŋuni n-lee ni du teeku duli n-zaŋ li ti ti na, ka ti wum li ka dol li? Aai, yɛligu maa kul bela yi sani, yi bela yi di bela yi noya ni mini yi suhuri ni ni yi dol li. Nyamiya, n zaŋla nyɛvili mini tɔŋsim ni kum mini ashaara n-zali ni yi tooni zuŋɔ dabisili ŋɔ. Yi ni doli n ni zaŋ Yawɛ ŋun nyɛ yi Naawuni ŋɔ fukumsi zaligu shɛŋa zaani ya ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ, ka yuri Yawɛ ŋun nyɛ yi Naawuni ŋɔ, ka dol o soli min o fukumsi zaligunima ni zali shɛŋa din pahi, dindina yi ni be ka yi kalinli nabi, ka Yawɛ ŋun nyɛ yi Naawuni ŋɔ niŋ alibarika niŋ yi ni yi ni kpɛri tiŋgban shɛli ni ni yi ni deei li sulinsi maa ni. Amaa yi ti taɣi yi suhuri ka zaɣisi wumbu, ka birigi n-jɛmdi wuna, n yɛri ya mi zuŋɔ dabisili ŋɔ ni yi zaa ni ti kpi. Yi ti yuui yi ni yɛn du Jɔɔdɛn Mɔɣili ti kpe tiŋgban shɛli ni nti deei li n-su maa ni. M bɔri ni zuɣusaa mini tiŋgbani din dinya shɛhira zuŋɔ dabisili ŋɔ ni n zaŋla nyɛvili mini fukumsi, gafariya, nyɛvili mini kum ni alibarika mini noli dibu zali ya zuŋɔ dabisili ŋɔ. Dinzuɣu piimiya nyɛvili dina n-ni chɛ ka yi mini yi zuliya be pishi. Yi yuri Yawɛ ŋun nyɛ yi Naawuni ŋɔ, ka dol o noli, ka zaŋ yimaŋ n-tabil o, dindina n ni chɛ ka yi be tiŋgban shɛli Yawɛ ni daa po pɔri n-zaŋ tin ya n-zaŋ ti yi yaannima mini bɛn nyɛ Ibrahimma mini Yisahaku ni Yaakubu la ni. Na ti tamli na ti duhi a nam ka n-tibigi a yuli n-tɔɣisi ti ti zuŋ asiba ŋɔ ti Duuma Yisa Masia yuli zuɣu. Amen. A yɛn baŋ ti ni karim luɣ shɛli polo ŋɔ viɛnyɛliŋga naɣila a lab nyaaŋa ti kpuɣi zaligu teebu suuri yini ni a chaŋ na hal ti paagi pihita ayika. A yi kpuɣi kalinli yini, eh, suuri yini n-chani na, a ni nya ka ti Duuma Naawuni daa sɔŋ Musa ka o yɛri niriba maa ŋun na ti tamla naa ni bɔri ni bɛ biɛhigu be shɛm. A yi kana ti paagi suuri awoi kalinli dibayɔbu, a ni nya ka ti Duuma Naawuni piligi n-tɔɣisiri ka yɛra, Ni zaŋ binshɛŋa zaŋ ti ya ŋɔ, m bɔri ni yi zaŋ li n-wuhiri yi bihi, yi yi ti be yiŋa, yi yi ti be soli zuɣu, yi yi ti n-gɔra, m bɔri ni yi zaŋ li n-wuhi yi bihi, ka gba tom n-zaŋ li n-wuhi bɛ mi bihi. Ka a chaŋ na ti paagi pihita ayika, ka a nya ka ti Duuma Naawuni kundi sɔŋ Musa ka o piligi n-yɛri ba, Yi yi niŋ ŋ-ŋɔ, alibarika ni nya yi dini. Yi yi niŋ ŋolo ŋɔ gba, alibarika ni doli ya. Yi yi niŋ ŋolo ŋɔ, alibarika ni doli ya. Yi yi niŋ ŋolo ŋɔ, n-nya na ti tamla Naa ni yɛn sɔŋ ya shɛm. Ka lee ti n-kana di nyaaŋa nti yɛli, Yi yi saɣisi na ti tamla Naa noli deebu binyɛr shɛŋa, alɔbo ni ashaara shɛli din yɛn doli ya ŋɔ. Asiba ŋɔ ni chaŋ. Ti ka mahama nim sani ka ti piligi ni ti tɔɣisi ti ni tɔɣisiri shɛli ŋɔ. N di yɛra, ninsal tamdila yomyom. Ti yino kam zaa ti tamdila yomyom. Ka lala tamsim maa n-chɛ ka ti lihi yɛli ti Duuma Naawuni ni pun niŋ binyɛr shɛŋa ti ti ni ti din tu ni ti mali tahima ni o na tum binshɛŋa zaŋ ti ti. Ka di yɛli, Hal ti maŋmaŋa, a maŋmaŋa a ni kul zani ka suhi ti Duuma Naawuni zaŋ kpa binshɛli polo, ka nini pɔbi ka neei ka o niŋ li ti a, di ka kalinli. Ka yɛl shɛli ti kana ti ʒe a tooni, ka din ni na bi niŋ zuɣu, ka a tɛhi ni Naawuni yiko bi yaɣi lala. Ka di zuɣu chɛ ka a haŋkali ka di ŋmaligi ka chɛ ŋun ti Duuma Naawuni, ka lala zuɣu n-daag a nti kpɛhi yɛl shɛli polo. Nachimba ni paɣisara, ka di ni nyɛ ti muɣisigu zuŋɔ dabisili. Naawuni ni pun gbib a luɣ shɛŋa na hal ti paagi a ni paai luɣ shɛli polo maa, a yi teei li, a ni baŋ ni din ʒe a tooni maa di pa shɛli. A daa ka kɔbo, ka o chɛ ka o chɛ ka laɣ kara tuma ka di tum a biɛhigu puuni, ka sambili din ti do a tooni, ka a lihi ni a je ni a di vi zuɣu, ka lɛbi ʒiri li. Ka a pini ni a je ni a di vi zuɣu, ka lɛbi nayaɣa, ka a je ni a lɛbi a di vi zuɣu, ka a chaŋ ti ŋma din bi tu ni a ŋma so. Daliri din zuɣu a tamla na ti tamla naa ni pun tum binshɛŋa zaŋ ti a la, dini n-tahi li. A yi di deei li, a naan yɛli ni o ni daa niŋ ŋoli ŋɔ ti ma ŋɔ, o na n-tooi niŋ din gba zaa bɔŋɔ zaŋ ti ma. Ka di zuɣu maa n-kpaŋsi a yɛda zaŋ chaŋ ŋun ti Duuma Naawuni polo. Din chɛ ka zuŋɔ dali maa ti daa bɔhira, Ŋun polo ka a lee be? A yi be o polo, binshɛŋa benimi kana a biɛhigu puuni, a ni pahi a maŋ suɣilo, a ni di a maŋ suɣilo, hal bini maa yi bɔra, di ŋmanila a yɛn chɔɣimmi. Amaa a mi mi Naawuni ŋun be ŋɔ, o polo ka m be. O mali o daliri, o mi daliri shɛli din tahili ka ŋuli ŋɔ kana ti ʒiya ka o bi vuui li maa n-dihi tabili ni o daliri maa nyɛla zaɣ suŋ zaŋ chaŋ polo. Din chɛ ka Romnim sabbu yɛli ni binshɛɣukam din niŋdi ninvuɣ shɛb ban niŋ yɛda, di niŋla bɛ zaɣ viɛlli nyabu zuɣu. Hallelujah! Shɛli ni ti mini bi baŋ. Ka tahira ti mini bi baŋ ka kpɛri yinyɛri n-shee a yi di maagi m-maagi a ni a naan baŋ daliri shɛli din tahili ka na ti tam la naa chɛ ka lala dini maa bi niŋ. A yi kpuɣi Izraɛlnim biɛhigu, Musa ni daa paagi Firawuna tooni ka o jaaŋgbee na ti tam la naaya ni o zaŋ li bahi ka o zaŋ bahi ka di lɛbi wahu, bɛ daa nyaya ka o ti chɛ ka zimsim bumbɔn niŋ Ijiptinim yaɣili ka neesim be bɛ sani, bɛ daa nya di zaa. Hal ti paagi dahin shɛli bikpamba ni daa kpi, bɛ nini daa nya di zaa. Ka bɛ kana ka o chɛ ka teeku bɔɣa ka bɛ gari, bɛ nini daa nya li. Amaa saha bela sunsuuni, Musa ni du zoli ka bɛ sheena, ka ban pun tam Naawuni ni daa niŋ shɛŋa maa zaa, ka ni bɛ mali m-buɣili ti ba. N yɛli ni zuŋɔ ti ni yi karindi li ti turi ba mi, ka yɛli ni bɛ daa bi kpaŋ bɛ maŋa. A yi fiɛhi a maŋa, a ni nya ka bɛ daa su a. Daliri din zuɣu ban daa bi karindi man mini a ni karindi shɛli ŋɔ, amaa ti ni karindi li mi di zaa yoli, a bi baŋ yɛla maa su. Zuŋɔ ŋun ka a yɛn chim? Ti ni karim ti Duuma Naawuni kundi luɣ shɛli polo maa yɛli ti, Musa daa m-piligimi ka diri niriba maa alizama. A yi ti su tooni ni a chaŋ pihita ni yini, a ni nya ka Musa daa yɛli ni, Man ŋuna n-kamina ti paagi tarigi maa. N yɛn kpuɣila ti yaannim napɔŋ. N yɛn kpimi laa ka o daa yɛli maa, amaa ka ni o yɛn kpuɣila o yaannim napɔŋ. Ka teeri ba ka yɛli, Nyama, ni daa be yi sani n-nya binyɛr shɛŋa yi ni daa niŋda. Amaa zuŋɔ dabisili ŋɔ, m bɔri ni yi gbilisi tibili ka wum ni n zaŋla yɛla dibayi n-sɔŋ yi tooni, n-nyɛ nyɛvili n-nyɛ kum. Piimiya yi ni bɔri shɛli. Binshɛli din yɛn wuhi ni kum ka a piigi nyɛla m mini a yi saɣisi ni ti zuŋɔ dala ti ni daa wum shɛm ka a saɣi ni a bɔri ni a bela na ti tam la naa polo. A yi saɣisi ni a niŋ o ni nyɛ so maa biɛhigu, a yi saɣisi ni a be o ni be shɛm maa o ni nyɛ so maa biɛhigu, a yi saɣisi ni a saɣi ti o o ni yɛli binyɛr shɛŋa ni a niŋ li, a yɛlimi ni kum ka man bɔri ni m piigi n je nyɛvili. Zuŋɔ dabisili ŋun bi baŋ a sani, a mi a bi zaa bɔri ni a piila kum bee nyɛvili ka a bɔra, ka ti su tooni ni o zaŋla arizichi mini ashaara ni zaŋ sɔŋ ti tooni, ka zaŋ nasara mini noli, alibarika mini noli ni zaŋ sɔŋ ti tooni ni di kpalim piibu kpalila m mini ya sani. Ŋuni ka a yɛn chaŋ? A mi ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ti jɛm binyɛra. N yɛlimi ya zuŋɔ ti chɛla Naawuni jɛmbu ka jɛmdi binyɛra. Bɛ ni yɛli ti prayer meeting mini di alizuma maa, yi mi la bɔ n-tahili ka di nyaŋ ti shɛm? Shɛli ka a jɛmdi ka bi chaŋ ka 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 di ni maa, binshɛli ka a jɛmda din tahili ka di nyaŋ a maa. A bi a bi mɛ bimbini n-sɔŋ a yiŋa, mm-mm. Yi mi ni laa saha yi paai shɛba niŋla WhatsApp zuɣu ka shɛba be ni Facebook. Dini dini n-lɛbi a ni piigi ni a jɛmdi shɛli lala saha maa ka chɛ na ti tamla naa bahi. A bi yaagi a noli yɛli ni buɣulana n-nyɛ ma, amaa a niŋsim maa wuhimi ni a ni dihi tabili ni shɛli n-nyɛ din ni tooi sɔŋ a, dini m-bɔŋɔ maa. Din chɛ ka a zaŋ a dahima zaaha zaŋ niŋ di puuni. M mini ya shɛba o tuma, o nya ka di timsi gari o zaŋ o saha ti Naawuni. Shɛba ni o bia n-kuhira bɛ n bɔhirimi n bɔri ni yi garigiri tiri ma ni o bia bee ka la ni o yi zaŋ o chaŋ ni o guhirimi amaa ka lee zaŋ o chaŋ luɣ shɛŋa cheechi ni ka o kuhira yaa bi kalli pahi amaa Musa daa yɛlimi zuŋɔ dabisi ŋɔ n zaŋla kum mini nyɛvuli n zaŋ sɔŋ yi tooni alibarika mini ashaara ka n zaŋ sɔŋ yi tooni maa ŋun a ni bɔri shɛli pima. Wummiya Joshua sabbu ni yɛli shɛm, Joshua suuri 44, kalinli 14, Joshua 24, 14 to 22. Joshua litaafi suuri 44. Joshua gba daa piligimi n-tɔɣisiri tiri ba. Joshua gba daa chanila naabu, o daa paarila kum ka kaani ba. A yi labi kalinli 42 ni a karim ni na hal ti paagi 44, a ni wum ka Joshua piligi ka yɛra, N nya natitamla naa ni daa yɛli ni o ni zaŋ tiŋgban shɛŋa n-zaŋ ti ti yaannima. O yiko puuni, zuliya yaakazanima yi daa deegi yi dini, ka kana bambɔŋɔ ka yi deegi yi dini, bambɔŋɔ ka yi deegi yi dini, ka lee chaŋ na ti ya, ka bo n-tahili ka di be ti din be shɛm. Kalinli 14. 14. Ka 14, 24, 14. 44, kalinli 14. Dinzuɣu pumpɔŋɔ lumiya Yawɛ sizuura, ka jɛm o ni yɛlimaŋli, ka ʒe o yim. Zaŋmiya wun shɛŋa yi yaannim ni daa jɛmdi mɔɣili duli mini Ijipti la m-bahi, ka jɛm Yawɛ. Zani lala, a naan tuɣi, amaa m bɔri ni ti wum shɛm. Ni bɛ jɛm o ni wula? Bɛ di bi wumda. Jɛmmiya o ni bo? Yɛlimaŋli ni bo? Ka ʒe o yim. Ka ʒe o yim. Ti pam jɛma puuni yɛlimaŋli ka di ni. Nachimbili kilaasi ŋɔ bɛ di bɔhiri bɔhigu ka yɛli, Pumpɔŋɔ di bi to ni ti kpɛna kpe ŋ-ŋɔ zuŋɔ jɛma maa ni di chani shɛm maa, di yɛn nyɛ di ti kpɛhi ti nimaani. So m-pun n-lu ka tabiri maa di ni nani ka piligi yɛli zilim kɔŋkoba. Biɛɣuni asiba, biɛɣuni zaawuni yuŋ ka a doli na, ŋuni n-do dagɔrili gari o zuɣu maa. Ka ti Duuma Naawuni kul ni yɛli, Jɛmmiya ti Duuma Naawuni ni bɔmbɔ ni yɛlimaŋli ʒiri ka di puuni. Oo, zuŋɔ jɛma maa, oo, ka a sahi di yaa maa di yaɣiya. Ka so yirina ka bi nya ka no o napɔmbila. Ooi! Ŋun yɛli ni jɛma maa yaa maa yaɣiya maa. A ni wum yɛtɔɣ shɛŋa din yɛn yina o noli ni maa, a bi bɔhirila a maŋa, Ka daa ŋun ni yɛli ni zuŋɔ jɛma maa yaa maa ka tatabo maa, ŋuni ka so bi nya ka no o napɔŋ ka o diri alizan shɛli o ni diri ŋɔ? Tinim bɛn yɛli ni Naawuni jɛmdiba n-nyɛ ti maa, man yɛli ya, a mi ti yinsi maa so ni tooi nya li ka o kuri kpe n-ti Naawuni maa jɛmbu puuni. A mini a paɣa yi ni be biɛhigu shɛli maa, a mini a yidana yi ni be biɛhigu so ni tooi nya li ka yɛli, O, n di bi saɣisi kam gba zaa mini niriba ŋɔ Naawuni. Jɛmmiya Naawuni ni yɛlimaŋli ni ka niŋ wula? Ka ʒe o yim. Hallelujah. Amen. Ka ti sitooni yɛli wula? Zaŋmiya wunshɛŋa yi yaannim ni daa jɛmdi mɔɣili duli mini Ijipti la m-bahi ka jɛm Yawɛ. Binshɛɣukam zaa din ni di a saha ka chɛ, din ni yahi a tɛha ka chɛ Naawuni, ni a zaŋ li labi. Zaŋ li labi di ka bukaata. Di naɣ yɛn kpɛhi a la kum puuni, di naɣ yɛn zaŋ a mi nti niŋ ashaara ni. Zaŋmi a dahima n-niŋ din ni sɔŋ a ka a be na ti tamla Naa polo. Di yi shiri nyɛla zuŋɔ na daa piimi m-bɔri ni m bela Naawuni polo, zaŋmi dinkam be kaman wun la, din binyɛr shɛŋa a ni tɛhi ni di galisiya yaɣa ni a tam di yɛla maa, binyɛr shɛŋa a ni tɛhi ni di galisiya yaɣa ni a yihi a suhuri puuni maa, ni a zaŋ li labi ka jɛm ti Duuma Naawuni a suhu zaa ni yɛlimaŋli. Tuɣima. Ti naami, ka yi ku saɣi jɛm Yawɛ, yin piimiya yi ni yɛn jɛm so. Yi ni jɛmla wun shɛŋa yi yaannim ni daa jɛmdi mɔɣili duli la bee yi ni jɛmla Amɔrinim shɛb tiŋgban ni yi ni be ŋɔ wuna la? Yin piimiya, amaa man mini n yiŋnim ni jɛmla Yawɛ. Hallelujah. Amen. O paari tiri amaa di saɣiya. Joshua daa yɛlimi, Yi ni tooi piigi, di ka muɣisigu, di ka taali, yi ni tooi pii yi ni bɔri shɛm. Amaa man ŋuna, m mini n yiŋnima, Naawuni ŋun be ŋɔ kɔŋko ka ti n-jɛm o. N ni bi zaɣisi ka ti gba ni tooi yɛli lala. N ni bi zaɣisi ka ti gba zaa yino kam zaa ni tooi zani ka yɛli, Ŋun bɔri ni o, ŋun bɔri wun shɛli o ni tooi chaŋ ti jɛmda, amaa mani, m mini n yiŋnima, zuŋɔ ti ku tooi ŋme, ti ku tooi ŋme nyɔɣu bahi ti yiŋnima. Ti ku tooi. A ku yɛn ʒini a suhu yini ka bi dihi a vi. A suhu yini, a bidibbil yi bi dihi a vi, a bipuɣimbila ni dihi a vi. Amaa di di kpala talahi ni n gba zaa minia ka ti ni tooi yɛli kaman Joshua ni daa yɛli shɛli maa, Yini n-yi bɔra, yi ni tooi piigi yi ni bɔri wun so, amaa man mini n yiŋnima ti yɛn jɛmla ti Duuma Naawuni. A yi ti su tooni baa ni, Wai, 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 ti ku tooi, so kani ka ti yɛn jɛm ŋun yɛli, Naawuni ŋun be ŋɔ, o nyɛla, o nyɛla su, o nyɛla ŋun nyɛ sujeelana, o nyɛla ŋun zabiri nyuli. Yi yɛli ni ŋuni ka yɛn jɛm, ka, ka, ka zaŋ yi nuu pa m-busim ni doli ya. Yi la mi la bɔ n-tahili ka di wum ti pam, ti pam maa? Di pala Naawuni kala yiko din ni tooi sɔŋ ti. Amaa di bolila yuli ni o polo ka a be, o nuu ka a ni. Ka bɔ yɛn chɛ ka na ti tamla naa nuu ka a ni, ka a tɔri amaŋ labi tɔri amaŋ ka nya shɛli? Naawuni nyɛla ninkuunsilana. O pa ninkuunsilana ni minya ti ʒi o yim, ka niŋ din tu ni ti niŋ shɛli, ka o kuli yuun ti ka zaɣisi ni o ku niŋ alibarika niŋ ti. Sɔŋ ya ma, bee lala Naawuni ka ti jɛmdi maa? Di ku, di ku niŋ. Di ku niŋ. Amaa di kpata lahi ni minya baŋ na ti tamla Naa dahalibarika bi wuhi ni a yi mali liɣiri ka di puui a duu. Naawuni dahalibarika, Naawuni dahalibarika, ya dini m-be nir ni ka a nya o ka tɛhi ni liɣiri, liɣiri n-kuli pali o binshɛɣu kam zaa ha ni, ka binshɛɣu mi bi do duu, fara mi bi mali o, o mi bi chani, o mi bi, o mi bi mali shili ni o ŋma shiri pa so, o mi bi ŋma shili, mali shili ni o di binshɛli din pa o dini. A mi yi baŋ din yɛtɔɣa maa mi din wum ti zuŋɔ maa maa, niriba tɛhi ni, niriba tɛhi ni alibarika mini, mini na ti tamla na ni daarizichi nyɛla laɣ piɛligu. Niriba tɛhi ni na ti tamla na daarizichi di nyɛla loonima, di nyɛla motonima. Ayi, na ti tamla naa ŋun be ŋɔ dahali barika. Lala binyɛra maa ni tooi be di puuni, amaa di ni tooi niŋ ka di pali. Bɛ ka a ka di zaa shɛli, alibarika mi m-be a ni. A ka di zaa shɛli, binshɛli mi bi poora. Lala ka ti Duuma Naawuni be. Dunia yɔhim niriba ka bɛ zaŋ alibarika n-zaŋ labi ka lee ka di doli m-busim. Hallelujah! Ni bɛ zaɣisi ka saha beni ka ti ni tooi tɔɣisi li viɛnyɛliŋga. Amaa di kpa talahi ni yi gbaai li. Ya dunia yɔhim la niriba ka bɛ zaŋ di nya alibarika n-zaŋ labi ka ka doli m-busim. Busim kaman wula? Ɛɛ, daba ayi ŋɔ hali dali maa ni ni daa ti daa sheegi airport ka n chani na n nyɛla niriba ata ni niŋdi call ka n baŋ ni ban fari niriba maa m-bala ni kana ka ŋunbala maa parisi parisi o na fo di mo yɛn o yɛn call ni ni bin ni ŋɔ m paagi o ŋɔ m paagi o ŋɔ m paagi o so namba ka o zaŋ niŋdi maa ni o zaŋ o sɛndi liɣiri ti o ŋun ni tɛhi ni o ni tooi nya anfaani, o ni tooi nya arizichi yaɣ shɛli polo m-bala. Ka dini ka ya niriba chɛla alibarika n-zaŋ sɔŋ ka ka doli m-busim. A yi yuli Ti ni boli ninvuɣ shɛba Reformers ban daa yɛli ni Natitamla Naa ŋɔ yurilim galisiya yaɣi ni niriba ni zaŋ li nti n-kpalim luɣ shɛli polo ŋɔ. Bɛ daa malila bina dibanu ka bɛ kari doli, dini mi n-daa nyɛ din ʒiri alibarika na nti tiri ba. Ni tiliginsim nyɛla din be Yisa Mashia ni kɔŋko, ni Naawuni daanfaani kɔŋko zuɣu ka ti nyari tiliginsim. Ka ni binshɛɣu kam ti ni niŋda, di simdi ni di naabu nyɛla Naawuni jilima kɔŋko nyabu zuɣu. Yi nya ŋun kari doli liɣiri m-bɔhi o nya, bɔ ka a bɔri liɣiri maa ni a niŋ? Ŋuni ka a yɛn jɛm? Dama di yi nyɛ na ti tamla naa jilima nyabu zuɣu ka a bɔri li maa, o mi bɔri ni o bɔri ni a shiri duhi o yuli, o bɔri ni a shiri chɛ ka o yuli nya jilima, o ni niŋ alibarika maa shiri niŋ a. Man na mi yɛli ni chɛchi shɛli ni bɛ daa bɔhim Pastor bɔ n-tahi li, Ɛɛn, ka tinim ban nyɛ Naawuni jɛmli ŋɔ ka o bi zaŋ arizichi zaŋ ti ti, ka zaŋ ti ban nyɛ dee ban kuli nyɛ putɔɣunima ka ku mi ni o di zaŋ liɣiri maa ti ti, ti naan zaŋ tum o tuma. Ambo Naawuni o ʒi ti suhu ni, o ʒi din be ti suhu ni. Sɔŋ ya ma, Naawuni bi mi din be ti suhu ni. Man yi lihi a ku tooi baŋ din be a suhu ni, amaa ŋun yi lihi o mi din be a suhu ni. 1 million ka a na nya ka a paɣa ʒɛribila nyaɣisa, a yi nya million pia ti ni lan nya a, ti bi lan yɛn nya a. Ka daa Naawuni bi mi lala, o mi ni 1 million na kpe a ni ka a ninkuunsi di yi yi zahara ni sokam zaa baŋ ni wai bɛ ni daa tɛhira shɛm maa ka lala nya a maa. O yi zaŋ million pia zaŋ ti a, a ni ku ti zaa. Di zuɣu zaŋ a million zaɣ gaŋ kuli chɛmi ka a mini niriba beni ni suhudoo. A mi yi baŋ n ni yɛli shɛm maa, Naawuni mila ti yino kam zaa suhu ni din beni. Shiri ka ti pam ŋma ni o yi ti ti ni ti yɛn sɔŋla church, a ni pun nya shɛli la, bɔɣa a niŋ zaŋ chaŋ church polo. A bi niŋ shɛli. A bi niŋ shɛli. A mi a ni mi shɛli gba ka church maa yɛli ti ti n kana a suhu ni bee. Amaa ninvuɣ so kam zaa ŋun niŋ ka o mi zaɣili ŋɔ yi nya o shiri n-sɔŋ ŋun o n-sɔŋ ŋun bɔŋɔ, o yi nya zaɣili gba zaa zuɣu ka o n-zaŋ ti o. Amaa o mi mi ni nya yi nya a tuuli nyɛla a yɛn shɛla nɛma fuhi zaɣila bee ka lala nyɛli a mi yi wumdi ni yɛri shɛm maa ŋuni ka a yɛn jɛm zuŋɔ dala tiri a wummi bin be Naawuni polo bɛ malila Naawuni tali biɛhigu. Naawuni biɛhigu maa di yila zahira ka ti Duuma Naawuni kundi kali n-wuhi ti binyɛr shɛŋa, biɛhigu shɛŋa din yirina Naawuni Shia Kasi biɛhigu ni. Din daŋ tuuli di bolila bɔ? Yurilim. Yurilim. Ka yurilim yaa n-ka a biɛhigu puuni ka a ni Naawuni ŋɔ n-nyɛ a Naawuni. N suhiri a mi, Naawuni ŋun mali shili ni o niŋ alibarika niŋ ti maa di kpanila ti sani. Joshua daa yɛlimi, Piimiya yi yɛn jɛm so, piimiya, amaa man mini yiŋnima ti ni jɛmla Kudura Naa kom. A ni tooi chaŋ baɣa yiŋ ka kana ti mali shili ʒi kpɛŋ ŋɔ, tinim ku tooi baŋ. Amaa ya ŋun nyari zaa zaa maa, ŋun mi din be a suhu ni, ka mi a ni chaŋ shɛli, ka mi a ni tumdi shɛli. A ni tooi sɔɣiri kpɛri luɣ shɛli polo ka ti a ni so bi mi, so bi mi. Amaa ŋun nyari zaa zaa maa, ŋun mi a ni kpe luɣ shɛli polo, ka mi a tɛha ni binshɛŋa din beni. Naawuni ŋun be ŋɔ, di yi nyɛ ŋuni ka ti yɛn jɛm? A yi tirisi tooni karim Joshua daa yɛli, Di yi nyɛ ŋuni ka yɛn jɛm, di ŋɔ yi shiri gbaamiya gbaabu n-ti yi maŋ zuŋɔ dabisili ŋɔ, ka pii piibu ti yi maŋa ni ŋuni n-shiri nyɛ yi yɛn jɛm so. Amaa lee wummiya, o o suhuyiɣisili di be. A yi yi o nyaaŋa, a yi zaɣisi ni a ku lan be o polo, binyɛr shɛŋa din yɛn dol a m-bɔŋɔ. Dini n-tahi li, m bi baŋ ti ni karindi ti Duuma Naawuni kundi shɛm. Yɛ a ku yɛn zomi doli n-zo n-doli ka ti ŋmanila a nuu pa chɛbiɛla ni di paagi a bi lan nya li. A mi bɔ n-tahili a bi mi. A yi viɛhi amaŋa a ni baŋ din tahili. Dama n yɛli ni a be so polo la, a yɔhimmi a ka o polo. Ŋun mi mi ni a ka o polo, di zuɣu n-chɛ ka o chɛ ka a nini nya, amaa ka a kɔŋ paai. O daa yɛli Musa, A ni daa saɣi ti niriba maa ka tum tuun shɛli la zuɣu, n ni chɛ ka a nimbihi nya tiŋgbani maa ni, amaa a napɔŋ ku no di ni. Zuŋɔ dabisili ŋɔ m mini ya pam na saɣimi ti suhuyiɣisili shɛŋa. O ni niŋ ma ŋ-ŋɔ zuɣu, n nya n gba ni yɛn niŋ o shɛm n-labisi. Yom o samli, yom o samli. Man suhiri a mi ka yɛra ni ŋun suui samyoo. maa yɛliya ni ŋuni su biɛri bɔhibu o mi shiri ni bɔhi biɛri. Ka din chɛ ka di nyaŋ ti maa maa, o ni be ma ŋɔ zuɣu n-chɛ ka n gba yɛn be o ŋɔ. A ni be shɛm maa, Naawuni, Naawuni nir biɛhigu ka a be maa. Naawuni nir ni tu ni o be shɛm, din ka a be maa. Ka din, ka ŋun ka a yɔhim na. Ka biɛhakulo bɔhigu nyɛla, a ni yiri kpe ŋɔ maa, a mi mini ti a ni din paya na, a na m-beni. Ni sayin kuna ka bɛ sa booni so chairman o yɛli, wei yiri n ŋɔbiri booni ya ni yi kana ti niŋ daba ata. Naan kara loori n-nyɛ o niŋ gɔta ni. Ka n yɛli, O di yila Tamale n-chaŋ gɔrim ka bɛ ti n kooli na ni zaɣila ni kana o gɔrim ni o lan kani. Yɛri m-bi to, di yɛla di bi to. Bɔhigu maa nyɛla, n yi lan kani, n nini yɛn neegi a chiyaama maa na ti tamla naa tooni maa, a mi o polo ka n yɛn be bee shintani polo? Di ka sunsuuni, sunsuuni kani. Di zuɣu sunsuuni ni kani maa, ŋun polo ka a lee yɛn be? Di ka noli ni, di bela biɛhigu ni. Di ka naŋgbampibili zuɣu, di yirila zahara tuma puuni. Din chɛ ka zuŋɔ dali maa ti ni daa karindi ti Duuma Naawuni kundi, a yi labi ti kpuɣi Jɔn litaafi maa, a ni wum ka di yɛli ni Naawuni ŋun be ŋɔ nyɛla yurilim, ka ŋunkam zaaha yɛli ni o mi o ka ka yurilim, ni o na bi nya o bala nti o ti mi o. Yɛn labimi teeya biɛɣu kulo n-yɛri li, Ti pirim so zuɣu n gba zaa lɛbi ninvuɣ biɛɣu. Kuma chuɣu maa, kuma chuɣu biɛhigu maa ni yina luɣ shɛli polo m-bala. Ti pirinla shɛba zuɣu n-leei ninvuɣ biɛri. O ni be shɛm maa, shee ka n gba zaa niŋ o ka o baŋ ni so n-nyɛ ma. To so n-nyɛ a, a mi yiɣisi Naawuni suhi. Naawuni suhi yiɣisili ŋɔ ka a bɔra bee a bɔri ni di lan maa baŋ a ni nyɛ so? Piima, Naawuni polo ka m bɔri ni m be. Naawuni ŋɔ ko ka m bɔri ni n chaŋ. Naawuni ŋɔ sani ka m bɔri ni m be. Di pirim so zuɣu n-tum shɛli ka di lan lɛbi muɣisigu zaŋ ti a. Hallelujah! Din mi wum ti maa m-bala maa. A yi ti ku nya zaɣ biɛɣu, samli ka ti yɛn yo. A yi ti ku nya zaɣ biɛɣu, m bɔri ni zaɣila baŋ ni so n-nyɛ ma. To a ni wuhiri a maŋ saha shɛli maa, yɛ ti ti je zaɣ biɛɣu, ka zaɣ biɛɣu maa yi niŋ lala saha maa, ka a lɛbi ŋun di ni. Di vidiyonim ka tariga. Ban kul doli Naawuni bɛ suhu zaa nti paai na Naawuni, ka o yɛli ni o bi lan mi o. O mi lan kani. Ka o ʒiɛna ka o yɛn yɛli, Wɛi, ti ni daa kul nya jaanjɔri kukoo cheechi maa, ti ni daa niŋ hal n daa yiinila kwaya, bɛ ni daa yɛn chaŋ napirisa ti ni daa ʒiri nɛma. Ka o yɛli, Bɛ miya. Shɛli ŋun mini ba. Ka malaika maa yɛli, Ɛɛn, a yuli daa be, a yuli daa be nyɛvili litaafi maa ni. Kulila mini ti a nu din gari la ka di yihi. Mini ti a nu din gari la. Naawuni sɔŋ ma m mini ya ka ti zaa suhu ye ni ti be Naawuni polo. Naawuni polo beni, Naawuni sani beni, dini n-sɔŋdi ti ka ti mali Naawuni tali biɛhigu. Ka Naawuni tali biɛhigu maa yi zahira, ka so yi kuli je ti, o je ti mi, amaa ka ti ni niŋ shɛm zuɣu, amaa ka ti ni yɛli shɛm zuɣu, amaa ka ti ni tum shɛli zuɣu. Hallelujah! N wumsi o nyɛla Naawuni ni sɔŋ mini ya, ka niŋ ti dahima, ka ti piigi ni ti kpe o polo. Eh, Reverend daa niŋ yi yin la bi yɛli ni ti niriba alam ni tooi ŋuni ka a yɛn chaŋ? Naawuni bee buɣa? Dunia bee Yisa? Mabia wumma, mam mini yiŋnima ti kuli ni jɛmla Naawuni ko. Yi mi li bɛ? Ŋuni ka a yɛn jɛm? Naawuni bee buɣa? Ŋuni ka a yɛn jɛm? Dunia bee Yisa? Mabia Naawuni maa, man mini yiŋnim zaa, tinim kul ni jɛmla Naawuni. Ŋuni ka yɛn jɛm? Ŋuni ka yɛn jɛm? O Naawuni bee buɣa? O ŋuni ka yɛn jɛm? Dunia bee Yisa, dunia bee Yisa. M mabia wumma, o m mabia na wumma. Ma mini yiŋnim zaa. Ma mini yiŋnim zaa. Tini kuli jɛmlana. Naawuni. Ŋuni ka yɛn jɛm, ŋuni ka yɛn jɛm. O Naawuni be wa. Ŋun ka yɛn jɛm, ŋuni ka yɛn jɛm. Dunia bee Yisa, dunia bee Yisa. Mabia wumma, o mabia na wumma. Ma mini yiŋnima, ma mini yiŋnim zaa. Tini kuli jɛmlana. Ŋun ka yɛn jɛm, ŋun ka yɛn jɛm, o ŋuni ka yɛn jɛm. Naawuni be bɔa, Naawuni be bɔa. Ŋun ka yɛn jɛm, o ŋuni ka yɛn jɛm. Dunia be Yisa, o dunia be Yisa. M mabia Naawuni ma, m mabia Naawuni ma. Ma mini yiŋnima, ma mini yiŋnim zaa. Tini kuli jɛmlana. Bɔri ni lɛbi m mini ya wunsuhigu zuŋɔ dabisili ŋɔ. Tɔɣisi ti ti Duuma Naawuni ka yɛl o ni zuŋɔ dabisili ŋɔ a bɔri ni a jɛmla ŋuna. A bi bɔri ni bɔɣa n-nyɛ a ni yɛn zaŋ a dahima niŋ shɛli ni. Yɛlimi ti Duuma Naawuni ni o suŋ ma ka a mini a yiŋ zaa, dabba ni paɣiba, bihi ni ninkura, ka sokam zaa suhu ye. Wula ka ti yɛn niŋ ka na ti tabila ni a yuli nya jilima? Wula ka ti yɛn niŋ ka zaŋ suhuyiɣisili zaŋ labi? Wula ka ti yɛn niŋ ka zaŋ jɛlinsi n-zaŋ labi? Wula ka ti yɛn niŋ ka ti yɛtɔɣa ti tuma ni ti niŋsim ka di nyɛ wula ka ti yɛn sɔŋ taba ka ti yuri ti Duuma Naawuni? Wula ka ti yɛn sɔŋ taba m-be ti Duuma Naawuni polo? Wula ka ti yɛn sɔŋ taba ka ti binshɛɣu kam zaaha, ti yɛtɔɣa mini ti tuma ka di nyɛ din duhiri ŋun ti Duuma Naawuni tɔɣisi ti ti Duuma Naawuni saha ŋɔ? Yɛlimi ni o su ma nambɔɣu. A mi binyɛr shɛŋa din nyɛ buɣa a biɛhigu puuni? A mi binyɛr shɛŋa din be a biɛbu puuni n-chɛ ka a yiŋ bi maara? A mi binyɛr shɛŋa din be a biɛbu puuni n-chɛ ka ninvuɣ shɛb ban di naan duhi na ti tabila naa yuli bɛ ni lihir a ka nyɛr a la zuɣu ka di nyaŋ ba? Yɛlim ti Duuma Naawuni ni o sɔŋ ma zuŋɔ dabisili. Yɛlim o ni o niŋ ma dahima zuŋɔ dabisili. Yɛlim o ni o sɔŋ ma ni ka chɛ ka binshɛɣukam zaa din nyɛ din ku duh o niŋ, din nyɛ din ku chɛ ka o yuli nyɛ dubu ni o vuhim li a soli zuɣu. Yɛlimi ti Duuma Naawuni, tɔɣisim o ni o sɔŋ ma, ni o sɔŋ ma, ni o yihi ma a suhi ka chɛ binyɛr shɛŋa din nyɛ zaɣ biɛri ni o yihi ma a zaa yɛl biɛri din be ŋɔ puuni, ka zaŋ a mini a yiŋ zaa ka suhu yɛla ŋun ti Duuma Naawuni kɔŋko zuɣu. Yɛlimi o, tɔɣisi ti o, tɔɣisi ti o, tɔɣisi ti o, tɔɣisim o ni a suhu zaa. O bɔrila ban ni kana o sani ni yɛlimaŋli, o bɔrila ban yɛn jim o ni yɛlimaŋli, o bɔrila ban yɛn saɣiti o ni ʒiɛyimtali puuni. Yɛlimi o ni a bɔri ni a ʒi o yim, a bɔri ni a biɛhigu kulo biɛhigu nyɛ din duh o niŋ binshɛɣu kam zaa. Thank you, Lord. Yimi ti zaɣ biɛɣu kam Thank you, Jesus. ka chɛ ka ti mali shɛyim tali zaŋ chaŋ Glory. Naawuni sani, ka chɛ ka nyɛ zalla ku tɔna Thank nyɛ jilima, chɛ ka ti mali ka chɛ zaɣ biɛɣu, ka chɛ ka ti nina kala nyɛ zalla ku tɔna, ka di chɛ ka nyɛ zalla ku tɔna nyɛ duhibu ti biɛhisi puuni, ka di chɛ ka a nyɛ jilima. Niŋmi ti yiko, Thank you. ka niŋmi ti dahima. Yisa Mashia A bɔri ni a Yesu. tɔɣisi ti ti Duuma Naawuni. Thank you, Jesus. M be Naawuni polo di paai sama. Thank you, Nyama Jesus. niriba ni ku a suli. Shɛba ni lehi a jɛrigu. Thank you, Jesus. Man suurami ka yɛra, Ti Duuma Yisa Mashia daa yɛliya, Di kpa talahi ni n chaŋ ka chɛ ka Shia Kasi kana ti be yi sani. Ŋuni m-be ti bɛ puuni n-tiri ti yaa, ka ti ni tooi nya din bi, din, din, din yɛla ka nini, ka ni tooi zaɣisi li. Shia Kasi m-be ti sani ka niŋ ti dahima, ka din, din, din kuli, din, din yɛla bi ne nini maa, ka mina ni tooi zaɣisi li, ka ti ni tooi zo ka chɛ li, ka mina ka ti bi n-doli kaasa, ka dolila din ni tiɣi ŋun na ti timla naani ni. Yɛli n ti Duuma Naawuni, zaŋmi a Shia Kasi ka o deegi m biɛbu so. Shia Kasi kpɛm ni m biɛbu puuni. Yɛlimi ti Duuma Naawuni ni o zaŋmi o Shia Kasi ŋun tiri ti yaa, ŋun tiri ti kpiɔŋ, ka ti ni tooi saɣi ti ti ni tooi saɣi n-saɣi ti binshɛɣu kam zaaha o yuli zuɣu ŋɔ, ni o zaŋmi lala shii maa n-niŋ m mini a biɛbu puuni. Tɔɣisimiya ti ti Duuma Naawuni saha ŋɔ. Yɛlimi o ni o zaŋmi o shii maa ka o pala, ni o chɛ ka o shii maa sɔŋ a, ni o chɛ ka, ni o chɛ ka a mali nɔdeebo zaŋ chaŋ o Shia Kasi sani, ni o chɛ ka a wum Shia Kasi kukoli ka baŋ li, ka saɣiti o, ka deegi noli zaŋ chaŋ Shia Kasi sani, ka saɣiti o ka o zaŋ a tum kaman ni di simdi. Tɔɣisi ti ti Duuma Naawuni, tɔɣisi ti ti Duuma Naawuni. Zaŋ kam din kam ni neei ni ti biɛhisi puuni, ka ti tuma ka ti biɛhisi, ka di ni ŋmani nyin Naawuni, ka di chɛ ka nyin sani Ti ba ti duhi a nam ka tibigi a yuli zuŋɔ, niŋbu ti yiko ka niŋ ti lahibu ka zaŋ jilima ni paɣibu zaŋ ti a. jilima ni kana a sani. Deemi a duhibu, Ti Duuma Yisa Masia. deemi a paɣibu, deemi a tibu. Sɔŋmi ti ka ti bela a kɔŋko polo. Sɔŋmi ti ka ti piila nyini. Ti ku tooi niŋdi ŋɔ ti tolitoli, di zuɣu ti bɔri sɔŋsim ashiya kasi sani. Sɔŋmi ti ka ti suhu yi a yɛligu zuɣu. Sɔŋmi ti ka ti saɣi ti nyin ti Duuma Naawuni dabisili kam zaa. Deemi a jilima ka deegi a paɣibu ti Duuma Yisa Masia yuli zuɣu. Amen.